Evet arkadaşlar, gezmekten yorulduk. Attık kendimizi böyle bir çimene. Kayalıklı bir vadi tarafında. 20 dereceden fazla sıcaklık var. D vitamini alıyoruz bol miktarda. Oh. Temiz hava. Yaşıyor mu da? Öyle gibi duruyor. Boşuna geziyoruz. Yatmamız lazımmış şefim. Ha, yatmak lazım işte, ama buraya yatmak için de buraya gelmen lazım yani, öyle değil mi? Bu muhteşem manzarada Ha. gerçekten. Tabii ki şimdi neden bahsettiğimizi anlamıyorsunuz ama böyle siz sadece arkada bir ot bulmuşlar, hafiften bir gaya, öyle bir yere yatmış gibi zannediyorsunuz. Şuradaki gayalarda biraz trekking yaptık, macera yaptık. Arkadaki Muhteşem doğa manzarası. evet. Evet, size bir manzara gösterelim bakalım, eğer dönüyorsa. Ekran dönmüyor, ben çevirmem lazım. Göstereyim o zaman size. Manzara. Yalnız bir kaçak ormancı kesimci var. Onun sesi beni hiç hoşnut etmiyor açıkçası. Manzaraya bakın arkadaşlar. Şöyle. Derenin sesini duyuyoruz ama siz duyamayacaksınız muhtemelen. Bir devemiz olsaydı da gitseydik. Kervan yollarından geçseydik. Değil mi? Evet, şu tepelerde kervan yollarından. Uzak diyarlara. Aynen. Çamlarımız da burada yeni gelişiyor. Tabii ki nerede olduğunu fark edemiyorum ama kesen birileri de var. Sesi geliyor. Evet. Şimdi gideceğiz, onu yakalayacağız. Ya bırak bu sigara işini ya. Evet. Kayanın da güzelliğini göstereyim arkadaşlar. Ulan acıktılarla bir kişi de çalışmamışlar. Evet, şu an 2-3'e bağladılar. Ben ilgili şefi arayayım da yönelsinler oraya o zaman. Ormancı gezmiyor zannediyorlar. Yaktım bir cigara. Ormancı her yerde. Evet. Yeşili sev, doğayı koru. Bu pazar günümüzde böyle değerlendirdik arkadaşlar. Muhtemelen 2 saat sonra çarşı yoluna koyuluruz. Bu keyfi çıkartmak lazım. Hava mükemmel, müthiş bir hava var. Çarşıda olanlar için üzgünüm. Görüşmek dileğiyle. Hayırlı günler.